Uni na ang programang matutok sa pagpapabasko kan kulturang Bicol noon, Uragon. Bicol, mataong onra sa mga Bicolanong nagpapahilingkan sa indang urag asin talento, Uragon. Bicol, kakaulayong mga personalidad sa likod kan bareta, Uragon. Bicol, uumawon mga programang kapaki-pakinaba, Uragon. Bicol, asin rireparuhon mga isyong dapat maipakiaram ka, Uragon. Bicol, ini at sa tuyang programa, Uragon. Bicol, Bicol, Bicol. Sa tuyang riyon. Nagtanom ako nin bata, Tapos na ang piyesta sa Legazpi. magayon, Kasama nito. riparo kong pirmi. O dyan sa sityo ano nang humapon yun. Dispirasman ngunyan. Ano nang kaugmahan ko, Dyan sendo sa Sorsogon. maiwason. Kam Norte, Kam Sur, Catanduanes, Masbate. Saan ang may mga piyesta ngunyan. Happy piyesta! Mga ini, Happy birthday sa mga may kumpleanyo. naniya, Related happy birthday kay Mading Boy na mata. kuya. Kan pag Dapat ang ngaran pala ni Pading Boy, Kwan, Rafael, Tambako Henry. Al Armario po ini, giraray, digdi sa Uragon Bicol program. Morning sa mga mauurag na Bicolano. Sa mga makaurag. Sa mga iuragan. Sa mga makaurag-urag. Gawos na urag. Digdi po sa Bicol Region. Kumusta po kita? sa lagwer, Okay FM Sorsogon, Okay FM Daet, radyo natin, Iriga, ripar, Tanduanes, Masbate. Good morning po tabi sa Induga, boss. Ano ang gusto nindong ororonan tango niya na aga? Politics, digdi sa lokal. mahan ko, Kung nag-upot kan, so update da kan, ano ito? iwason. So, kumilik. At nasa kong itina, May sanat, baka at yan ororonan tayan. Pero uni sa mga edukasyon, sa education program, yun ang dapat priority tango niyang pag-ururunan ta. May feedback ako dyan sa bio. Garo na nga private and bio. Grabe na ang mga kontribusyon. Nakulon ang feedback sa kuya ka ng mga magurang. Dahil ang pangalo ang mga kontribusyon. Anyway, tama-tama. Yan po sa linya na sa tuyang Congressman, Representative po kanako Bicol Party List, si Congressman Attorney Pido Garbin Jr. para sa mga update kan na programa kanako Bicol. Good morning, Tabi, Congressman. Good morning, and good morning sa gabos sa nagatabay kang PBN de CGB. Opo, Sa agang anom na probinsya kang Bicolan, Marinaldo, Taba. Opo, agang-aga kong may mga feedback sa tuyaan nagkapirang magurang diyan sa bio. Garo na nga yan bio private, Sabi-sabi nga yang edukasyon libre na kan gobyerno, grabe daan mga kontribusyon. Kaya But nagkapararagrangay ang magurang. It's not supposed to be all. Po. Kasi aram mo, ang Bicol University is a state university. Oho. And duman sa universal access to quality tertiary education na ipinasata sa Kongreso, kasabay ang principal author ni si former Congressman Joey Salceda. In all state universities and colleges, libre na ang tuition fee. So, wala na dyan na tuition fee. Siguro, kung may mga contribution man, dapat i-minimize dahil alam mo, kadakla na nag-i-eskwela dyan, baka man mga mayaman, or hali sa mga nagtitrios na pamilya. So, one thing that we need to consider are those students
who are coming from the poor or duman sa mga pamilya nga nagtitirios na kumbaga di man pakagulpihon pagabot sa mga kontribusyon o ano man ang mga aktibidad na talagang nakaka-burden o nakakagabat sa gastusan kang pamilya, lalong-lalo na sa mga aki. Baka po dahil kayan aware ang sa tuyang presidente dyan sa BIO. Sana po matawan kay atensyon iyan talagang bako lang saro, duwa tulo. Nakulo na po ang feedback sa tuya. Opo. I will inquire into that, Al, kasi alam mo, newly elected kitang Board of Regent. Ayun, okay. Ang Bicol University, representing Congressman Judah Sidre, of the chairman of the Committee on Higher Education. Kitang itinalaga o designate representative sa Board of Regent. Opo. So I will inquire into that, Al. Tabi. Opo. Okay. Thank you so much, Tabi. Kung by the way, may bareta kita na may mga update kita, Tabi, sa Ako Bicol tungkol sa ining bigapod na tulong dunong program. Yes, Al. Pinag-follow up na giraray itong tulong dunong program na kung saan beneficiaryo man kayo ni kadaklan mga taga-Bio. And from state universities in the 6 provinces of the Bicol region. Aram ko, data ini natatao sa Gabos, pero very sizable or kumbaga substantial numbers of students, poko mas o menos minaabot sa 6,000 na estudyante ang nakikinabang kay ini. Pinag-follow up ta ang sa tuyang programa sa CHED duman sa Tulong Dunong. And aram mo, dati si Yusek Steves dyan ang head sa taga-Tiwibaga, si Attorney Steves, Attorney Ryan Steves. Alagad nag-resign siya, sinalidahan siya. As in, sa pagsalida kang bagong liderato as in manahimento, kang Tulong Dunong program, nakahaloy talaga ang programa na pipinsyente. But we see to it that this one will be properly implemented and goes to the rightful or kumbaga entitled beneficiaries kaining programa ta dahil sabi mo nga ni Al, mas nga niya sa pampublikong universidad or koleyo yung mga kontribusyones. And there's one thing na nakakatabang, Al. Nakakabawas-bawas o nakakagaan dahil sa financial na tabang na hali sa satuyang gobyerno. And nanunot ko po duman sa mga interview sa imo, lalo duman sa national, na maswerte talaga nga kita ngunya na lalo sa next year. Ano po? Kasi one of the priority kan national government ngunya sa budget, iyo po ang mga programang pang edukasyon, including ining mga school rooms, Tabi, Congressman. Tama ka, Al. The 2026 budget is education and health budget. Focus on building of more classrooms, facilities, educational facilities, capacitating our students, and also our teachers. Pati naman ang pagpatugdoki dakol na health facilities, dakol na bulong, asistensya medical para sa satuyang mga nagtitirios na mga pasyente. So this is what we expect for the 2026 national budget. Ayun, okay. Tungkol, Tabi, kung sa mga sports facilities, lalo digdi sa Legazpi City, I note na may mga pigigibo kitang project kani, lalo digdi sa southern part kan Legazpi. Ano pong development, Tabi, Congressman? Well, tama ka, Al. Diyan sa Humapon, as in pinakabagwal ining sa Mariawa, wherein magkakaigwa kay complex dyan. Wow. Plano na pinagagigibo na, as in pinagpipreparar na kang city planning and city engineering. Dahil good news, pinag-share tutuya ni Mayor Hisham Ismail, nagbisita mismo sa Tiesa, and we'll have a complex that will have a grandstand, an oval, na kung saan magte-training sa tuyang mga atleta sa track and field, and swimming facilities. So matitibay ta mga swimmers na naguguno ki kadakol-dakol na medalya. Diyan ta nagigibuhon, Al, sa Mariawa. Iwa kitang property ang city government of Legazpi. And ini ang mga planos pinagpupo na kang city government sa pamamayo ni Mayor Hisham Ismail. Of course, inisyatibo ini kang Ako Bicol, kasabay man si Kong Joey Salceda. Pinagpunan pa ini kang nakalis na kongreso. Asin nyo niyan,
siguro ma-realisar dahil sa nagkakanigong pondong available. Oh, so Mariawa na po, Mariawa. Yes, Oh. siguro kita duman na mais sa kumbaga sa humapon na ito indoor al. Opo. Ito baga indoor, ito Yes, covered ito. yung sumapon, Duman naman sa mga pwedeng pang basketball, badminton, and any other indoor activities. But sa track and field area, kayo po ang kinakulang kumbaga daga. And yaon man dyan sa swimming facilities and then grandstand para sa sports facilities, training facilities kan sa tuyang mga atleta. Maswerte ang mga taga Mariawa. Ano, kasi naramdaman ko kung kaito sarong pagtiripon dyan sa Taysan, si former Congressman Joey Salceda nasabi na yan na plano man ang Gandindo na magtugdok dyan sa Southern and first target sa Taysan. Pero ngunyan palan, yao na sa Mariawa tabi ang posibleng realisasyon kan planong iyan kong. Well, iyan so ma-propose ni Mayor Hisham Ismail dahil yaon dyan ang daga na pagsadiri kang syudad kan Legazpi na kung sa hindi na kita magagastos, din na kita magbabakal and ready na tugdukan. Opo, okay. Thank you. And about tourism tabi, Kong, lalo ang Boulevard area. Matinding niyan ang tao, pigdudumog na lagi tao dahil nabuhay dyan so night market and siguro more programs and project lalo din sa Boulevard area para po sa tourism, Congressman. Well, let me congratulate the city government headed by Mayor Hisham Ismail for drawing more tourists, visitors sa tuyang magayon na boulevard. Agad ko ang disiplina kan lambang saro, maging Legazpi man yon, maging Legazpeño, Albayano, Bicolano, o purely turista, na sana mantinar ang kalinigan the whole ang reklamo ko niyan, lalong-lalo na sa social media na talagang nagkalat ang mga basura. And this is the doings of those visitors na usmak porang disiplina sinatarapok sa nakansin ng mga kinaunan. Inopen so night market for the purpose of, another destination. Bako dahil atian ang magayon na boulevard kapalibutan dyan na pinag-i-enjoy bako sana kang mga Legazpeño at ribo-ribong mga Bicolano, mga bisita, uro aldaw at ang aning maglanghap kumbaga fresh na hangin mag-relax sa lagad. Minsan madadagit ka dahil sa kausmakan kang iba yaon na mga nagkalat na basura na kung saan ay talagang minsan mauuyam ka and nangangapudan kita sa padagos na pagpapagayon pagmantinar kang linigan iyan na tarabangan kang lambang namamanawaan na kung saan dapat tawan ki-importansya dahil ang kalinigan is kumbaga a factor na kumbaga kaipuan pagtarabangan Opo. And speaking of tourism office, Aramon, Yes. may nabakante dyan na building baga, gari abandon. Yes, oo. Naman sa may Kurbada. Pasiring sa may Obelis. Yan ang pinag-request na sa TIESA, Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority na iyan i-revive na ninda kang nakaaging simana siring kapag miminig itong sports facilities iyan man tabial marirevive na magkakaigwaki construction tangani mapagayon maging bagong Tourism Information Office kang sa tuyang syudad. Naputol John. Pakiridial tabi na. Importante itong pigsasabi ni Kong Pido. Ining abando naman agad yan John. Kung na yan. Haluyo na yan na pinagibo na kung na yan na building pero abando na John. Iba na ang nagiging taguan kan mga nakulong ng milagro tabi kung nangyayari niya dyan sa abandoned na building na yan kaya magayon po na may plano gyara na i-revive yan para maging pakinabang tabi kong Well, tama ka that was supposed to be done kang nagtukaw kita sa halipot na panahon bilang mayor alagad na overtaken by the elections and right now it will be pursued
papadagos ni Mayor Hisham Ismail and hali na nga ni so TIESA technical people to lay the plans and start the process na para magkaigwaki bagong Tourism Information Office dyan sa lugar na yun. Pangangaipo man talaga dahil sa pinagbibisitang lugar sa tuyang syudad iyan na Boulevard, and it is but rightly so that we should put a Tourism Information Office kasabay naman so iba pang mga trabahante kan sa tuyang syudad na maserbi na kumbaga giya sa tuyang mga turista sa pagikayan establishment na itutugtog dyan sa Boulevard Tabial. Okay, so thank you Tabi Kong sa informasyon na yan. Ano po, unless po na may gusto ka pang ipaabot na mensahe sa tuyong mga kababayan, especially sa ibang probinsya po, digdi sa Bicol Region. Nagpapasalamat kita sa pagtawag oportunidad kang Committee on Energy. Napabisita kita duman sa China, sa Beijing. At ang aning kumbaga magkaigwaki sarong pag-aadal kang saro sa pinakadakulang public utility itong State Grid of China Corporation, SGCC, na nagsusupply kay kuryente sa 90% kang bilog na China. Ang sa tuyang pag-aadal sa tuya na lang na isi-share sa mga masunod na discussion sa tuyang programa. Opo. So, salamat sa nakaaging eksperyensya duman sa China. And then I hope that we can come up with a legislation in the Committee on Energy so we can improve the supply of power bako sa na sa generation, bako sa na sa distribution, pati naman sa transmission at sa tuyang kuryente. Salamat maray daw and mabuhay. Thank you so much. Polanda. Thank you, Tabi Kong. Ano po, so yan, mga tugang si Congressman Attorney Pido Garbin Jr. Nahugot po sa iyang oras sa pagtaon ni mga update very productive po so mga informasyon na pinagtaw sa tuya kan sa tuyang congressman sa mga pigigibo po kan ako Bicol lalo ining mga programa sa edukasyon, sports facilities diyan sa Southern part kan Legazpi, mga development sa tourism and yan may plano pala na i-revive gara iyan na building na yan dyan sa may Boulevard. Aluyo naman ang iyan na napabayaan yun kaninot pang administrasyon tabaret ako nga ni nagiging taguan na iyan kan mga kan mga bad elements John pagkabanggi dakulandang milagro nangyayari sa lugar na yan. Kaya maray man ako may si 134 nag text man sige 134 namit ko si 134 ang code niya is 134 namit ko naman John sa Ayala, kan sarungal daw nagpamidbid siya pala si 134. Gwapo man pala lalaki ni si 134. Kaya lang ko naman, miyembro naman kan senior citizens. Nag-enjoy man kamutabi sa mga senior diyan sa Ayala. Sa Paconsuelo man tabi kan DCGB Management headed by Ma'am Brenda. And mga pag-iriba. So, Fiesta Committee, siyempre, dyan sa Legazpi Port, headed by City Councilor J.P. Lee. Nagpapasalamat man sa gabos tabi na mga nagtarabang, nagsuporta, nakipag-kooperar sa dakol na mga activities kan Legazpi Port District Fiesta. Naimbitaran ako dyan mag-host dyan sa karantahan sa Legazpi Port area kan anong pitsa ito 23 kan Dispiras perti man subaralbalan yun dyan sa luwas kan Ayala may ginibong stage dyan sa Ayala perti subaralbalan kan mga matitinding Battle of the Champion ni John Arganda marag ini si Kwan markada tang John Arganda. Diyan organizer kaya na
karantahan. Ha? And yaman duman si Bobby Andes. Ha? Nagtabang man sa pag-organisar kayan. Ngayon nung baga na kada mga arog ka na okasyon, nahilingtaan talento kan mga Bicolano. Ali papatid yun sa iba-ibang probinsya. So nagpartisipar. May haling Sorsogon, may haling Masbate, may haling Kamsur. And siyempre, digdi sa Albay. Dahil garing kay Catanduanes. Pero congratulations tabi sa mga nanggarana. Nag-champion duman si April na Barahas. Kan Pulangi. Nagikadua man si Sid na Aliman. Taga-Naga ini, mga champion na talaga man ini. Tapos nagikatulo si Carlo Cleofe, Kantiwi. Ini sa mga nagcharampion, kaya Battle of the Champion. Siguro next year, di iba naman ang kategory. Paring John. Enjoy yun man sa mga nagiriling. Siyempre, so mga horado, mga judges ang chairman pati naman si Brad Tony. Anyo na mo, si principal. Aram mo na, libong nga ni siyempre si Manay Agnes, si Ronnie, nagtarabang naman. Matindi John, so baralbalan. Talagang makulog sa payo, kan mga board of judges. So anyway, tabi, congratulations sa mga winners. See you next year. Good AM kay paring Joey Sarcia. Kamusta paring Joey? Kamusta ang Iriga? Kamusta ang Camarines Sur? Dahil ako, Joey, nasa kondisyon ta, Jerome, ubagon ang kamot ko. Paano na sinugod ako kan, sugod baga sa ilaw. Anong apod ka to? So, sugod, ako lang sugod. Nagdadaraw ba sa ilaw pag pinailaw? Yawan baga pagkabangin sa ilaw, nagdadaraw. Rinimate ako, Joey, Sarcia, kaya ubagon ang kamot ko. Duwang sugod. Bata may anlubot pang kan sugod, Jerome. Mapanas bigabot ko so makulugon. Naman ko na nga ki antibiotic. Umagon kaya pero big kukuro kalintura pati ako. Kasubanggi. Aray nga ta. Ano ini? Garo na ali-ali ikan saro kong antibiotic na yun. Nag-antibiotic ako, Jerome. Apon pa man. Pagkabanggi, Jerome, bisita man ako dyan sa binisitahan kan Mariawa. Kasal ni Kwan niya ni Brother Jam na Moral. Tapos ni Primang Badet na ate. So antibiotic, Jerome, kanina wala na si Picto. Ini naman ko ki Alfonso. Pero makulog magyara yo. Ubagon baga tuminaba so takyag ko. Anan bulong ka ni? Sabi ni si Salding, si brother na Salde, bro, kasumang nag-arampangan kami. Ano na press na Rome, Atule. May istorya si Salde. Kurkur siya lalamang kita. Sabado man. May istorya si Brad Salde. Pwede man ngayon madara sa tandok. Nagtutubod ka, Jerome, kan tandok. So, pag nakagat ka daki alas, titandukan. So, kung sa nabagaso sa albularyong bulong, tandok. Tangani dang day maglakop ang rara. May pamuso dyan sa lugar, may pamuso kaya na para bulong dyan sa tiko-tiko. Mga paryente si Paman nga ni.
matimayon magbulong. Iko siya kipigubulong na herbal, hindi kung ano ang sikreto kaya na pigubulong, talagang epektibo man. Istorya si Salde, si Brad Salde, na yan pala, na-discover so bulong sa Kagat ki Alas, Joey, Sarsia. So, naglilitson ki Oreg. So, naglilitson ki Oreg. Napajinggel. Nagduman siya sa maawot. Nagduman siya sa maawot. Nahiling niya so Alas. Nag-iiwal, Jerome. Nag-iiwal so Alas. Nahiling niya. Nagadan sa saro. Nagadan sa sarong alas. O yan, nominali so nakagadan na alas. May kinuada ang dahon kung anong tanom daw yan, sikretong iyan. Siyempre, ang mga parabulong baga, sikreto man yan kung anong bulong iyan. Pag kagatada kan dahon, inungit duman, sapa kan sarong alas, inungit duman sa ginadan niyang alas. Pagtaod-taod na Jerome, nabuhay. Nabuhay so, alas na nagadaan. Nagalas man so nakailing na paralitson. Ngunyan, pag-ali kan alas, nagkuaman kidahon John so paralitson, tanailing nga ni, so alas na ginadan, binuhay giaray kan dahon na sinapa-sapa kan sarong alas. Nagkuaman na John kidahon itong dahon kayo do kung ano. Sikreto nga ni, kan parabulong na itong suminikat. Ang inibo, sinapa-sapa niya man yun. Pagbalik niya duman sa piglitsunan niya, paralitson nga ni John, inungit niya duman sa piglitson niya, inungit niya so pigsapa-sapa, na pareho kang pigsapa-sapa kan alas, nabuhay da John sa litson. Nabuhay sa biglilitson. Kaya, epektibo man talaga da itong itong bigsapa-sapa na taga. Imagine mo lilitson na sa Oreg, inungit kan para litson, kan pigsapa kan alas, nabuhay sa litson. Aray, kulatubon si Brad Salde. Sa lagwet, At seryoso, may na-istorya ng lalaki. paro kumpirmi. Imagine mo yan. Litso na sa Oreg, ungiton katong pig-ungit kan alas. Ko sa Nabuhay. Nabuhay. patag na sa Ayun na. Kung sino labang kita, tasaba naman. Nakikita ko para seryoso, dakulo na nadadagid yun. Kami na seryoso ako digdi o kan totoo. Mata basta nagsabi ka diyon kan totoo. Ata daw dakulo na nadagid sa imo. Ade, pag totoo ang bigatara mo, dakulo madadagid sa imo. Pero minsan pag utik ang bigatara mo, dakulo na ugma. Pagalon ang psychology kan tao, ade. Pagtutuan, bigataram tadig di biyo ako dyan, bigumuroda dyan sa Facebook. Kung ano-ano mga pakaraot, ano-ano baga kung ano-ano, dahil mo ay lamang kun, magtubod man sa indo. Ang mga tao na kamid bids ako, personal dyan, dahil man nagtutubod ka ng mga pakaraot nindong andyan. Kaya, magsawa ka mo dyan kipakaraot sa kuya. Mas aram kong pagkatawo kung ano ako. Pigdududahan ako dyan na nababayadan da nababayadan kaya nababayadan ako digdi sa si JB ta uning kuan may suldo ako digdi matabao. kung may racket man akong iba legal iyan yan ako pagsalaan kan mga bigawayadan nanta ako nagkatrabaho sa na ako John Kan nagkatrabaho sa na kita John Kan dapat ang trabaho Kuya, ade anan gusto nindong update Tagaro
So iba naman kaya, ang biga-abangan kung ano daan itataram ko naman sa mga arambogan naman dyan sa Facebook. So mga riwal naman dyan sa Facebook. Ha? Kung ano naman baga nagrulas dyan. So lalo sa politika. At ang politika, adi, alo yun natapos ang eleksyon, ani ba dahil pa nagkakaturunawan? Dahil wala nagkaturunawan. May mga development naman dadigdi dyan sa sa Albay. Tungkol sa mga kaso-kaso, adi. Inda sana. Ako, siguro, mas maray na, tapuso na yan ang mga iriwal, adi. Tapuso na yan ang mga iriwal. Yan ang mga kaso na yan. Sa mga issue sa nasyonal, pabayaan ta na sa nasyonal. Pabayaan ta sa magparasala sinda dyan. Dyan baga sa Senado. Sige ang parasali. Sige ang urimbestigar. Investigasyon digdi. Investigasyon duman. Suma nag-investigar, iuman. Arariyuman. Kaya, isus, garo, publicity naman sa nabaga. Hindi ko na naman arabutan kaan. May nagapot nga na rin kaya mauli si Congressman Saldico. Basta ang aram ko, si Congressman Saldico mauli. Mauli da si Congressman Saldico kung may kaso na. Duman maampang sa korte. Kung may kaso, dahil pamangki kaso. Hanggang dyan man sana sa investigasyon duman. Pero ang sumadakaan, publicity man sana kan mga nag-imbestigar. Tapos nag-imbestigar, pag-una mo dahil ki racket. Dahil wanan materiner dyan kung dahil ki racket. Kaya, inda, makasawa na baga pagpara tukaron ko ta iyan. So, digdi man na iriwal sa politika sa lokal, pabayaan ta na sa nagayod na magluwas ang mga final na kuangkaan. Final na decision kayan kan korte. Ang korte baga, may due process yan na pigapod. Kaya, pabayaan ta na sana na mag-agi sa due process. Kita magpara judgmental sa iba. Na kung minsan, nasa kaso pa, pigsintensyan ta. Ayuson ta na sana. So, sa tuya, sa tuya na buhay-buhay, ade, araw ka ni Bigibo ka na kubikol, ayun yan ang presaron ta, yun, napapakinabangan ta, araw ka ning mga tulong-dunong program na ini, sa mga sports facilities, so, yan ang mga dakol pang mga project, nagkikinabang baga kita, yan baga sa mga barangay, dakulao na pakinabang iyan, paano iyan, siguro, so ibang mga benepisyong na resibita kan mga inod na taon, sa next year, magkabarawasan iyan ta, dahil nga ni kan mga kontrobersiya, na ang pinakairarom na kuangkaan, rason, inggit man sa nakan iba. Wow, may daradara si Ate Sally, ano iyan, Ate Sally, Gardenia. Good morning, Tito Al. Morning, gari. Pinadarahan mo kami kipamahawan. Iyo. Sira mo na yun, tinapay. Tito Al. Napagalpagan ka naman. Nadangog ko so alas ba yun? Alas. Oo, yung kanina. Pag tandok, nagtubod ka sa tandok. Anong tandok? So, pigmulo nga ni, yan na. Tambal? Tambal. Bako, tandok, tambal. Taldang, argo. Oo naman, nag-ano din. Kasi dati, Effective oo. yan? Effective man baga Pero talaga. nagtubod ka naman sa pigistorya kung sa alas. Pati sulitso na buhay. Nagtubod ka, Ate Sally, sa Santiguar? Santiguar? Hindi masyado. Maya mo kung Santiguar ang taka. Wag na. Talaga? Ito ako mag-Santiguar. Paano pag Santiguar mo? Sa yelo. Ayun, nagatubod po ako dyan. Sa pitsil. Oo. Bawas-bawasan ta. Sige. Okay. Oo nga, bawas-bawasan mo. Bago yan, Tito Alma, Sige na. kumusta lang ako sa satuyang mga paradangog dyan po, sa DZGB and sa inang mga Facebook Live sa DZGB News Online. Dagulong dagit sa imo, Tito Ala. Bay sana.
Oo. Anyway, Basta kung ako nag-senda. oo. Anyway, Tito Al, may dara akong alam mo, nagbakal. Kasi sabi sa kuya, magbakal man niya kung mga pero discounted na po yan. May product po unyan si Gardenia. I-promote ko lang ang sa indang Happy Me Goreng. Happy Me? Goring. Po, Happy Me Goreng. Ano yan? Alat lang, tabasahon itong pigpapaano sa kuya ni Uni. Ni Kagawad Onin Manzanillo ng Tamaw yan. Sabi niya, good morning and happy morning po, ma'am, sir. Naghahanap po ba kayo ng ibang klaseng pansit? Pansit? Oo. Try nyo na po ang pinakabagong produkto ni Happy Me, ang Happy Me Cheesy Me Goreng by Gardenia. Grabing tinapay yan. Ito po ay mayroong kakaibang sweet, savory, and cheesy umami taste with a hint of spice. Available po ito in 70 grams na nagkakahalaga lang ng 20 pesos at mayroon na din po kaming 5-pack na nagkakahalaga naman ng 100 pesos. At dahil ito ay from the bakers of your favorite Gardenia breads, sigurado kayo sa quality. Try nyo na po, ma'am or sir, ang tinapay. Gardenia. Ayan, kasi Tito Al, nagbakal akong Gardenia. Anoon mo yan? Kasi, dun sa mga listeners mananao po kitang tinapay. Imagine mo yan. Ngunyan. Ilista nyo na, kasi iwawalat ko ini. Ilan ang inakyat mo? Okay. Tira yan? Siyempre pila ka mo digdi. 1, 2, 3. Iwawalat ko, ang isnakan niyo, tigsararo ka mo ha. Matindi. Si Kuya, si June, si Jerome. Si Jerome, Tito Al. Tigsararo na ka mo dyan, panalo na ka mo. Si Indimar. Si Daddy Mar. Apat pala ka mo. Si Nicole. 5. Tama na. 5. 5. Iwalat ko sa taga DCGB. 15. Na magki-claim, bala ka kanjo hanggang anong oras ka? 15 an magana. 15. Ngayon, magkinig po ka mo taon, may mga babasahon po ako. Tapos, mag-aapot kita. Dito, Al. So, ngayon na pagkaag... Ano po, tarog ka na eh. Bala ka. Pero i-announce ko muna ini, Tito Al. Sige. So, yaon po unyan ang grupo kang Ako Bicol Party List sa relief distribution sa Masbate area, sa Burias Island. Yan po. Kahapon, nasa San Pascual po sinda, nakapanao po sinda ng 3,174 sa San Pascual po, Tito Al. Ngunit na Aldaw, yan naman po sa Poblacion Claveria, Burias Island, Masbate po, 734 ang beneficiaries po dyan. Gabos po ini sa Municipal Covered Court. Kaya yaon ngunyan ang grupo kang Ako Bicol sa Burias Island. First district po pala niyan ng Masbate. So, anong gusto mong sabihin, Tito Al? Apota. 15 lang, 15 po. Oo, 15. Natabangan ka mga nakubikol o dahil? Okay. So, Joke lang. Joke lang. Sige. Ang apot lang natin, sa nabanggit ko, ngain po ngayon ang grupo kang Ako Bicol na probinsya. Yun lang ang sagot pag nag-claim. Iapot ako nga si Kong Salde. Dahil taman aram. Paano man yung tama man masumbag? Ika talaga, Tito Al. Ano John? Si Kong Salde. A ver. Alat lang, tingnan natin, digdi na lang sa, mailing kita digdi sa, ikatalaga Tito Al, sa DCGB News online. Magkarlayo naman sa mga dagit din sa ko. Dahil mo na pagparapadagito, ika talaga. Yan pa rin po. So mga kung taman simbag yan, tawan ta. Basta, 15, hanggang alas 12 lang, kawawa naman si June Napoles kung magpa-claim kitang maghapon. Hanggang ano oras ka ba dito, June? Hanggang alauna. So mga paradangog ta po. Suara ni lang. Sige. Basta po, ipailing nyo lang, tama ang simbag nyo na Masbate. Tapos nagpo-follow po kamo sa Ako Bicol Party List. And syempre, kay Firefly Winter. Das Alitap-tap. Alam mo bang ko? Yung may Das Alitap-tap sa pandok ko bagaw ni
Ayun na niya. Ayan, ayan. Ano kod, tabi, Ate Sally sa... Nagapot ka na, de. Oh, Sa grupo ka ni Kimi. ngayon sa grupo kang Ako Bicol, o ni pa? Para alam ninda, anong mga programa kang Ako Bicol? Basta yan lang tandaan mo. Anong programa Dua ka na mga... po. Dua na po. Dua na lang, oh. Para kung pag tinanong ni... Anong programa ka, Nagubiko? programa sa... Anong programa ito? Pag-abot Ano ka ito. So, pag nagtatao po ang Ako Bicol Party Listening, educational assistance, SUSACHED scholarship, mga books distribution, mga laptops, pag-abot sa edukasyon, tabang sa edukasyon. Yun na lang simbag. Ano, pot mo? Libo ang sa'yo mo? Ang primero mga pot, Nasa inyo niya. hain mo niya sa grupo ka ni KB. May nagsimbag ng sarok. Anong simbag niya? Si 295. 295. Anong pangalan niya? Magkuang katabi, magpamidbid ka. Anong pangalan? 295 kung taga-sayang ka. Yun, ba ka na mag-intrata? Si Norilyn Nieva. Grupo. Tapos tama ang simbag niya, tabang sa edukasyon. Norilyn Nieva, taga-saing ka po. Ilista na ni John. John, Norilyn Nieva. Okay, taga-sayang ka. Taga-saing ka po, Norilyn. Okay po. Sige. Sora ni. Sara nilang. Para, tinapay yan. Mapamasahe ka, Lisa. Basta hara nilang po kamo. Kasi Hara 15 man ini. Si Norilyn Nieva, mag-claim ka po before 12 o'clock kasi mahali si June Napolis. Sige. Sisay pa. Hindi pa nagpamidbid. Tas initito Al, kaso hapon po, yaon po ang Ako Bicol, represented by Bong Magtanong. Alato na. John, Choi Bibal. Tula. Okay, tala-tala. Choi Bibal. Dua na. Diba na? Sa October 24, 3 p.m. po, Genesis College Campus, Karayrayan, Pili, Camarines Sur. Nagkaigwa po ng event para po sa 25 trainees, graduation ceremonies po, 25 trainees ng Bread and Pastry Production, NC2, sa Zone 1, Karayrayan, Pili, Camarines Sur. Tapos ang event also is participated by around 113 Ako Bicol beneficiaries of 3-year diploma in hospitality management na kung saan second year na po unyan, and the parents also ng mga trainees ay nag-attend para po to witness the event kaso hapon para po dun sa graduation ceremonies ng 25 trainees sa Bread and Pastry Production. So kahapon yan, Tito Al. Check po so kuan mo ba kay Guana? Apo, tapos yan, TESDA. Tapos kang October 22 po, Tito Al, nagkaigwa din ng release of toolkits. Nag-release na po, Tito Al, ng toolkits para po sa beneficiaries under Special Training for Employment Program or STEP. Kang October 22 po sa Albay Farmers Bounty Village, Kabangan, Kamalig, Albay. Apo, tapos direct po yan na pig-distribute kang TESDA Provincial Office na i-release po ang at sa indang toolkits. Apo. So kang ano yan ha, kang October 22. Ilingan ta lang po kung may simbag na po sa Guanang dua kita. may dalawa na. Sabi, doon sa nagay ng listener. Taga-ginubatan si Norilyn Nieva. Ay na mag-interest si Norilyn. Arayoon. Day ma'am, tawan ta na lang ng duwa. Si Norilyn Nieva, taga-ginubatan. Duwa, mahal man din kasi ito, Tito. Pamasahe siya lang ginubatan. Arani man sana. Gusto man niya, dalawa sa kanya. Aloy pa man ini. Ay, dahil man mapano sa... Magpalengke ka na diretsyo, digdi sa Legazpi, magpa-SM ka na, o kaya magpa-Pure Gold, or magpa-ano ka na. Mamasyal ka na. Sa imo na duwa na ining tinapay, o taga-ginubatan ka. Sige. Dahil dalawa sa imo, Norilyn Nieva. Tulo na. Tulo na. Alat lang. Anong ko lang kang Ako Bicol Party List na page po, Tito Al, para ma-update lang kamo. Si Koday nag-text, Tulong panghanap Tulo sa buhay. listeners ta? Actually, cool. Kaya lang, di man nahiya gayud. Tito Ala, tulong panghanap buhay at pag-asa. Mahigit 1,000 benepisyaryo mula sa mga barangay ng
Bunga, Barangay 249 Igang at Gubat Iraya sa Bakakay, Albay, ang dumalo sa tupad orientation, hatid ng Ako Bicol Party List, katuwang ang Department of Labor and Employment or DOLE. Tupad. Ano yan ha? 1,000 Tito Al, beneficiaries. Nakulo nung mga natatabang Apo. nakalikod. Ini sarong hakbang po ay tutungo sa pagbibigay ng pansamantalang hanap buhay at karagdagang kita sa mga kababayan nating nangangailangan. So kang sarong aldaw po yan. Dakulon, 1,000, sobra ha. Tapos Tapos, marali-rali ka mo. okay. Tapos hipokrito. igwa pa, Tito Al ha. May kang Ano pa? October 23 po, Tito Al, Sustainable Livelihood Program or SLP payout. Nag-payout na po Oo. sa Labo Convention Center, Kamsor. Camarines Norte. Cam Norte. Opo. Sa pangunguna po yan ng DSWD, katuwang ang Ako Bicol Party List. 58 benepisyaryo ang tumanggap ng tulong pinasyal na magsisilbing puhunan sa kanilang kabuhayan. Hakbang tungo sa mas maunlad at matatag na kinabukasan. Dahil sa bawat tulong na ating naibibigay, isang panibagong kwento ng pag-asa ang nabubuo. So, ayan. So, tuloy-tuloy ang kabuhayan mula sa Department of Social Welfare and Development, DSWD at Ako Bicol Party List sa ating mga kababayan. Nag-payout po sa Sustainable Livelihood Program or SLP payout sa Santa Elena, Camarines Norte ngayong nitong October 24, so kahapon yan. 48 na benepisyaryo ang nakatanggap ng tulong pinansyal bilang puhunan o pangdagdag sa kanilang negosyo. Sa bawat pisong puhunan ay kasamang pangarap, sipag at pag-asang umangat sa buhay. So ang Ako Bicol Party List ay patuloy na magiging kasangga sa kabuhayan at kasurog sa pag-asenso ng bawat pamilyang Bicolano. Tito Al, kasuhapon, mahigit 1,500 na pasyente, Oh. bantay, healthcare at hospital workers ang napagsilbihan sa feeding program ng Ako Bicol Party List. May mainit na pansit na sabaw at ibos para sa lahat. The best. Siyempre, nais po ng Ako Bicol Party List na maibsan kahit kaunti ang gutom at pagod ng ating mga kababayan na pumipila ng maaga, ilan pa'y alas 5 ng umaga upang magpagamot o magpa-check up, pati na rin ang mga nagtatrabaho overnight sa ospital. Saan yan? Saan ginip? BRHMC po. Maliit man na paraan, pero ito ang patunay na patuloy ang serbisyong may puso ng Ako Bicol Party List, handang magpakain, magmalasakit, at mag-abot ng pag-asa sa bawat Bicolano. Tuloy-tuloy ang tabang sa kabuhayan sa Bakakay, Albay, Tito Al. Isang makabuluhang araw para sa ating mga kababayan sa Bakakay matapos maisagawa ang tupad orientation ng Department of Labor and Employment or DOLE, katuwang ang Ako Bicol Party List. Unang isinagawa ang orientation sa Barangay Kawayan noong October 23, 2025, kung saan 225 benepisyaryo mula Kawayan, 172 sa Kabaasan, 92 sa Namantaw at 55 sa Langatong. Langatong? Ang kabilang. Sinundan naman ito ng isa. Katulon lang atong. Nagatul ka ng langatong. Oo, nakakagatul man talaga. Pero ito, lugar ito. Sinundan naman ito ng isa pang orientation sa Barangay Bariw para sa 139 benepisyaryo ng Bariw at 44 mula sa Tambungon. Sa ilalim ng programang Tupad, muling nabibigyan ng pag-asa ang ating mga kababayang hirap makahanap ng trabaho. Ito ay tulong na hindi lamang pansamantala, kundi hakbang tungo sa mas maayos na kabuhayan at mas maginhawang kinabukasan. Dahil sa Ako Bicol Party List, hindi kailanman mawawala ang mga programang may tunay na malasakit. Lagi kaming narito katabang at kasurog pa rin ng bawat pamilyang
Bicolano. Pero ang nagkikritiko sa Ako Bicol, minsan ay man nakakatabang. Yes. Oh, Tito Al, wag ka, makinig ka muna. Paalala ng Ako Bicol, mga kasurog. Ngayong tumataas ang kaso ng influenza, like illnesses o ILI, o mga sakit na may sintomas tulad ng ubo, sipon at lagnat. Maging maingat at responsable sa ating kalusugan. Magsuot ng face mask sa matataong lugar, ugaliing maghugas ng kamay, laging magdala ng hand sanitizer or alcohol. Maliit na hakbang pero malaking tulong para maiwasan ang sakit at maprotektahan ang ating pamilya. Meron pa, Tito Al, katuwang ang TESDA, nakapagbigay ng portable welding machine sa 25 shielded metal arc welding or SMAW NC2 step graduates mula sa Tectone Global Technologies Foundation Incorporated. By the way, nag-upload pala, may nag-upload sa kuya. Kung saan pwede eskwela so mga yung bagang backhoe operator, may experience na siyang kailang in situ paano mag-enroll. Punta lang po sa opisina ng Ako Bicol, second floor, Embarcadero de Legazpi. Padala po ng basic lang na muna na requirements. Kasi pagka nakalaog ka na, Tito Al, saka kaaagadan ng mga iba pang requirements. So biodata, sa Ako Bicol office, sa Tectone. Pwede din sa Tectone or sa or kung sa mga school po na nag-offer ng ganyan na mga pa-training. Yes po, pwede man. Pero mas maigi na po, doon na lang sa office kasi mas arani sa Embarcadero. Second floor po. Itaon nyo lang po kay SG Boni or may front desk ano man kami. May nag-accept po ng gabos ng mga application. Basta po, biodata or resume, mag-attach na po kamo sa indong birth certificate. Ilag nyo po ang 2x2 ID picture nindo po. Latest, at least 6 months po, Tito Al. Dahil isukang aki po kamo ha. Hindi ka mo kan maalala. O ano pa, Tito Al, meron pa kasi mula sa pag-aaral ngayon ay handa ng manahi ng sariling tagumpay. Matapos makapagtapos ng kursong dressmaking NC2 sa ilalim ng TESDA STEP Scholarship, tumanggap ng bagong portable sewing machine ang 65 graduates mula sa San Francisco Institute of Science and Technology, Santo Domingo Campus, handog ng Ako Bicol Party List at TESDA. Kaya dakulong talagang unyan, Saro pa, Tito Al, masaganang ani, mga bagong wheelbarrow at manual knapsack sprayer ang natanggap ng ating 50 TESDA STEP graduates ng kursong Produce Organic Fertilizer, Leading to Organic Agriculture Production NC2 mula sa Solong Integrated Farm at Fuente de Flores mula sa Ako Bicol Party List, katuwang ang TESDA. Dakulong pala, Tito Al, saro pa, inipata, ano pa yun? Matagumpay na sigawa ngayong October 22, Sustainable Livelihood Program payout sa LGU Basud, Peso Court sa pangunguna ng DSWD, katuwang ang Ako Bicol Party List. May 112 beneficiary ang nakatanggap ng 15,000 pesos financial assistance bilang panimulang puhunan sa kanilang mga negosyo. Ibig sabihin, Tito Al, so mga nainot ko nang nabanggit na SLP, 15,000 po ang natanggap ninda. Igwa pa 240 graduates mula sa iba't ibang TESDA courses tulad ng Driving NC2, Bread and Pastry Production NC2, Cookery NC2, Shielded Metal Arc Welding NC2, Produce Organic Fertilizer at Dressmaking NC2 ang tumanggap ng kanilang starter toolkits bilang panimula sa bagong yugto. Yan mula sa TESDA and Ako Bicol Party List. So, saro pa, nagkaigwa po ng mini caravan ang Ako Bicol Party List sa isla ng coastal area sa Barangay Punta Tarawal, Calabanga, Camarines Sur. Siyempre po, pinangunahan ni Ako Bicol Provincial Coordinator Norvi Bong Magtanong kasama ang mga municipal at barangay leaders at volunteers. 100 beneficiaryo ang nabigyan ng libreng serbisyo mula sa haircut, manicure, pedicure, massage therapy at hand washing demo with free soap hanggang sa feeding program na may mainit na goto with egg, libreng tinapay at blood pressure check-up na may kasamang gamot at
multivitamins para sa mga seniors at kabataan. Sa bawat pagpunta ng Ako Bicol, hatid namin ang mensahe ng malasakit, kalinisan at kalusugan. Dahil ang tunay na serbisyong may puso ay yung kahit sa pinakamalayong isla, maramdaman pa rin ang pagmamahal ng mga kasurog. So, lampas na tayo sa oras. May utang na kita. So, tingnan natin. Mar. Tito, Daddy Mar, wait lang. Tingnan lang natin kung sino yung mga nanalo kasi baka may Tatlo mga lang nanalo. yun. Hindi, meron pa siya. Meron Maraming, pa. Sige. maraming nakikinig sa inyo. Ikaw Sige na, talaga, sige Tito. na. Oh, ito, ang dami. Wala. O, sige na, alista mo dyan, tabi. Oh, ini pa. Pira. Sel Makapagab. Hindi ko na masundan ang dami. Tito Alo. Ang dami. Oo. O, paano na yan? Oh, bala na po kayo. Basta, lampas na kami sa oras. I-claim nyo na lang kay, aputon mo na lang sinda. Basta yung isang taga-ginubatan. Dapat dalawa. malaman nila kung winner sinda. Kasi ka Oo, alat lang. Hindi ko na kasi, Makasigura na yan. di ko na kasi mahanap. Pahanap nyo na lang digdi sa page kasi unin na kulo nagsirimbag. Hindi ko na siya masundan. So, Tito Al. So, arayo, dahil na kayo. Oo, yung bala na po kayo. Basta kayo na magdesisyon. Basta 15 yan, dalawa Okay. doon sa taga-ginubatan. So ilan na lang? 'Di ba may isa pa sa'yo? Oo. Oo. Bala ka na ha. Basta. Bala ka yun na, po. John? Bala ka na, John. Magdesisyon kaan. Pag naubos yan, tapos Oo, problema mo na yan. Basta hanggang alas 12 po. So mga hararanin lang po, ipailing nyo lang kay June na nakafollow po kamo sa Ako Bicol Party List na page. Tapos kay Firefly Winter Das Alitaptap. May Das ha, may Alitaptap. Kasi dalawa po ang aking page. So sa pangalan ka sa tuyang mga congressman, si Congressman Pido Garbin and sa tuyang incoming congressman, Attorney John Chan. Ini Ay, po ang matukaw sendong na si- lingkod. matukaw na Opo, si- by November. Ini po ang sendong lingkod sa Ali Constante Luces. Mga kaalitap-tap, please like and follow my page, Firefly Winter Das Alitap-tap. Ako Bicol Party List, katabang na. kasurog pa. Alar Mario, thank you. Sinda Bicolano kita, Bicolano ika,